Nigo gati abachumbe baba bagusanga ebirengerero byabo gati yabo omuchumbe okitutu cha North me county ya Kisii Japhet Nyakundi nabo igo mubunke o West Mugrango me county ya Nyamira Steve Mugaka baba bakorokana wanchana nekerengo yechibesa asset sector au gati yabe sector yechsemi sector yobure me gati yechinde asibate abuna nigo chibese cyo kirachego konya mono asogo kinya chi sector cyo chingakie cyo nigo bata na chibesa chise gutumeka buya nigo konye ense ya Kenya gotatwara amakabesa nabo igokoreta amagendero lero naliri tuko twatebigwa officially ikiegame serikali yetegete gukora na ende yato hesabu ngachibese ganetie ekorere ebintu ebyo 4 trillion shillings batotebye nchira batagite kusangirira chibese icho chibese chi abana bali bakogende university kuetera as help kuetera scholarship na kuetera bursary tibese chinchi abe kuo chiko support abana bakoende university ne chi college abu alia senkoro ya nere ntagete ngumwana kara kurire form 4 tomoe skill gete aguchiko talirira agereria li koso lyo kanaro rororo ndiringa echai ejira kemeria kenene asisema yetu ya gusi kero kitindo chinga nkiabe kuruchi besa chiko chikwabera chiloni chi factory cheto chibwate egereri baba bakuna kurwania gwakana chiloni echo bakana abantu ese budget at this time round imbabegete chibesa ange 14 billion chigende asamangana yestima in the entire 290 constituencies muna tobegete chibesa chechi CDF na tobegete chibesa esa mangane estima equality egento to ateba buna bachumbe etotagete equity and equality equity eyeminete ngaki kire constituency ngo chere konyora 50 million eko ena samangana yo molero namba ibere ntobegete chibesa ange 130 billion chiko chakogenda chinya gitali cheto chi referral hospitals chiko enda kugura equipment na bintu bunebyo namba isato e budget yeye ngochiere gokonya amangane chipara mono about 1/3 ye budget ye about 630 billion chikogenda samangane SM by the time to go 2027 e budget itogo eti ntogo sabanonye nturu. Actually, in many of those sectors, it has been taken care of. And the biggest question now, and the only problem is that we need to check and see, is it practical? Will the budget be